iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Na, limit marituyang dayta. Ay, wine, puri nakatalikaw. Madlaw nga isaw. Para! Kwaraw! Aguray kayo langan iti sa bali a pagluganan niyaw. Ay, apay adi mo inlugan na nito yang. Kasi, Malugyak laeng. Nukas kadakwada ti pasahiros kaw. anya? Naglukmagmag ngamin unay. Dayta tiga po na. Iso adi mo inlugan. Bayan nyo langan na magmag na. Tapno makisayan ti kinalukmag na. Kasangsangpit mo lang, TV adagaw, tinlukat mag. Kaya't ko nga ron ti agbuya. Nay, anya day takan ka, nay. May sa timbaan na pumpuno iti popcorn, analaukan iti powder cheese. Apay, kayam nga ibusin day ta. Ay, kagkabalak. Nay, dapat dakal abuti ti soft drinks, kan chocolate cake. Isong harod ti kayat ka. Ay, agasam ngay ngamin day ta, akaado ti kang kanay. Tuyan. Kaya't ko ti agpapas amangan ka nagbuya iti TV. Anya? Nasakit nga min tinakam kaw. Tadi dakit din inlugan da kapitan kan kwaraw. Idag parpara akin niya igit ti kalsada. Anya mo't dayta ba nang? Ice cream, Inteng. Ay na. Naimas dayto iso akay kayat ko. Kanayong kalaki din agumatang iti kasta. Anya? Di mo pa'y gatang iti sida, hindi gat-gatang mo iti dayta. Anya ko maamas sida. Ay, day talamas sida ti ammom, Inteng. Ay agalwat ka. Ang mga lumukmag ka adi na oras. Ha? Win, di ka magmagan iti kompormidita, tadi ka lumukmag. Anya ko mangay no kasta, Inteng. Adda aya parikot. Ada, ang mga kasla ka ni marituyang alikliklikan ni Kwarog nga ilugan iti tricycle na. Gaputa naglukmag. Anya? Ay, nauma akon anangan iti naimas amakan badong. Kahit anya mananti kayat mo sa wine. Kaya't ko pa'y timangan iti sabali ang naimas amakan. Kas kuma iti litsawn. Anya? Nabsug ka lang arudan. Mangan ka manay. Man ano kumangay no kasta. Ay, puro tabati kayat kaw. Iso naglukmag ka, puro tabati ang mom. Gumatang ka man kit di iti 5 kilo at tabati babaw. Kaya't ko ti agsida iti litsyon kawalay ako nada. 5 kilo man at tabati baboy no adda maray. Ay katadamot kabadong. Mabiit lang ang talaag. Kan tablitas at umarinti tao. No kasta nabsuglaw na yan. Ha? Para iti sakit ti tiyan? Ay na, saan mo siguro nga muda dyan, maray? Mayamon. Ha? Naktulangin nagdamag ijay ilay, no adda ijay. Ala, sikat ti makambaw. Tatalaga adyak amo day nga agas. Sumot lagay man nagtaba ni nanatuyang kagawad. Wun nga rod kwarog, nausam amangan. Pangalalanda nga tanga iti kwartada. Damag ko kat ipapaabang da ti bangkag da iti binulat. Ay, sumot lagayam nga da pangalanda iti kwartada. Swerte da, taada nagabang iti bangkag da. Isumot lagayam makalat alimok magninanatuyang. Tasanin nga trabaho iti bangkag da. Day talagur-uran iti kwarta ti aramidan da. Kat si kangay, kwarog, nakutong kamat. Anya nga tano ipaabang mo iti sabali day ta tricycle mo. Tapno agpalok magkamot basay. Ay, tapno amuyaw. Kuntinto akon iti pamagay. Sa nga pulo man asupot ti chichirya marikwana. Nagado nga yay. Di mo pa'y kayat taado ti malakwam. Sa bagay matkit di anya pa'y ti alaam. Dua adadakkel a soup drinks ken karni ti manaw. Sige, maray. Aramidek man na fried chicken ken 5 man a kilo ataba. Ay, naibusyawn ti kagatgatang idikalman ni kabadong. Ay, awanan na maray. Naibus ko amin na
Naimbag ka pa'y agkakai mas tisidsidaan nyo ita. Ay kat agsida ka mo ngamin ay itinai mas marikwanang. Ha? Anya nga iti serbi ng agtagtagilako ka no di ka mo't agsida itinai mas. Daytaki din nagdadakkel a supot ti chichirya ti mapanbuga gatangan ay. Pagayat ko nga ron mo't timangmangan iti chichirya. Kahit inton maibos mo amin na kita, kaya't mo manantimangan. Kas kumaitikay. Ay kat siyempre pagayat ko nga ron mo't timangmangan. Kan mga naktupay manan itiin na po yung kanlitsaon. Kasano adi ka lumukmay, no kasta. Anya? Di mo lakit panunutay. Ngawan ti mayat ang mangilugang king ka. Gapoy ti kinalukmag mo. Ay nabadong agprotesta ak no paritan nakit din amangan. Ay, siyak ti marigata namang kitkita iti kinalukmag mo. Anya? Ay, nagadumot din a klase ti chichirya ang nakabitin ditoy. Isumot ngamin ti mabibit ang maibaws. Ado ti gumatang. Aya, uray dagiti soft drinks kan energy drink. Ay wan, kapitan. Kaaduan ka dagiti agtutubo ti gumatgatang. Na, apay, mauawanan da nga ta iti energy. Kinapudno na, uray dagiti saan nga kasapulan iti energy. Uray dagiti babaket, lalakay, kat gumatang da. Aya, Iso gumatang kamot ay, saanan? Gumatang akto. No, agkasapulan ti bagik iti energy. Uso itanday tadadakkel asupot ti chichirya alako, inteng. Uray to pa'y ubing. Nagdadakil asupot ti chichirya ti kang kananda. Adda daytan kadagiti dadakkel da no igatangan da ida iti chichirya. Una ko no kuyugon ida dagiti dadakil da. Anya? Saan ba? Ta dagiti ubing ti gumatang amis mo. Makanda nga rod amen. Makita nga ron kat kabailan da nga ibusan. Marikwanang, gumatangak man iti talo adadakkel a supot a paboritok a chichirya. Adtoy, Maray, mabitlaan. Ay, thank you. Itugaw kuman pa'y dito iti mangan, marikwanang. Ay katwan Gumatangak man iti kas iti ginatang ni Lula Tuyang, kagawad. Oh, balong. Mano ti alaem balong, mano at chichirya. Dua adadak kila chichirya, kagawad. Dito'y kun akanan. Mabitlaang. Oh, adtoy. Ay nabalong. Tipwarog. Di ka unay mangmangan iti chichirya. Mga numaitulad ka kininana tuyang. Ay, salbag ka kidi mo kwaraw. Apaya dinak inlugan idi iti tricycle mo, idi nagparaak. Unfair ka. Ay, ikwa. Ala, panawan kayo pa, inana tuyang. Ay, marikwanang, may sama na dakilabuti ti soft drinks. Mabitlaang. Oh, adtoy. Thank you, Maray. Kan may saman pa'y abasaw, tay kak ni Balaw. Sige. Agyamanak, Lula Tuyang. Kaya't kula unay dayta. Kunakay, nga da ka man nito'y amang mangan. Na, sinurot nakditaw. Ate mo pa'y ti maysa nga ubeng amang mangan iti chichirya. Apay, ubing laeng ay ti mabalin amangan iti kakastaw. Ay, awang ki ti babain mo bakbakitan kan. Na, Awan ti disiplina matao. Kita man na pamagay. nagsakilakit din ay ti kasta pa nagsasaum kanyak madaw. Eh, Gapulang tanagluk magak. Ibagamon gawan disiplina kataaw. Ay, salbag kakiday! Nanang. Apay, ano ti pagsangsangitan balaw? Kapitan Inting. Apay, binaot na ka ni Marikwanang. Saan, Kapitan? Apay nga ron nga agsangit ka.
Nagsakit tingipan ko. Anya? Ay, isungag sang-sangit ka? Wan. Ay, agasam nga min dayta nanganam ngay. Nagadumot at chichirya. Agyaman ang kipwarog. Paintulod na kami kaninanang ko iti dental clinic. Kumusta? Awanan ti sakit tingipan mo. Awanan. Naabutan nga min tingipan ko. Anya iti balakad kan ka ti dentista balaw. Tsak ka namang mangan iti kindi. Kan chichirya. Pudno dahi ta balaw. Isu aliklikam ti kanayon amangan kadag iti junk food Makadadahal iti salon at dahi ta. Un uncle. Ibagam kininanang mau. Imbis nga ikan naka iti ado a kwartam, gumatang langan iti prutas. Unusan, agluto iti bagas ti kamuti, aba, wano saba, mani, wano, mais. Badaw, anay ko, marigata na. Anya? Nagsakit ti buksit ka. Kasla marigata na nga umangos. Day tanto mga may. Tadi mo ang muti ang kontrol iti kanay mo. Kaya't mau, ibusang maamin na makan. Anya nga ita. Inka gumatang iti agas ka. Agas. Ay, awan tila ako ni kagawad kuha ng agas. Ay, pang-asay, masapul nga tubarak. Tapno isarwak amin na kinan ka. Anya, isarwa. Ito kuhan, mangan kan tumanin iti adaw. Ay, matayaksan ba daw? Ay, masapul ama pawasan dagiti taraon nga impapaunag ka. Handay ka. Ay, agyaman akta na isarwak mutlaang dagiti daddo mga impaunag ka. Kuna laki din numataya kaun. Kasano di ka marigatan? Kit aging gansamit hindi ta karabukob mo ti pagpatinggan ti busog mo. Ay, naimas mo nga mintimangan. Awang kidi ti disiplina ma. Ha? Ustawn, di mo kunay na mangangkantumanin iti urela. Ay, bataong. Ay, nuulitom to pay lang. Uray di tamon. Makatultulong king ka. Ay, saanon ang maulait ba daw? Nasaya. Ay, nadamag mo tinapasama ka ni Maritoya. Wow, nadamag ko, Kapitan. Sobramot nga min ti pamsaakan na itimakan. Ay, tumulong ka man amang kontrol ka ni Maritoya. Anya nga iti kayat mo asawan. Eh, di ka unaglakla ko iti dadakil at chichirya. Ha? Nang runa dagiti ubeng. No mabalin ka, basit la ko ma. Tapno apag isula ang akanan ti may sang ubing. Kwa. Agasam ta nagdadakil asopot ti kinde. Uno uray chichirya kat ibusin da. Kwa, Kapitan. Sa nabalay, no ado ko mamut adanom ti inumanda. Ngimsaan mo? Kapitan. Masapol akitaan tayo ti pagsayaatan. Dagiti kabaranggayan tayo. Rumbeng anasustansya ti kang kanin tayo. Maray, itaman pa'y adi ka makitkita nga agngal-ngal-ngal. Ha? Ide, kanayon ka nga agngal-ngal-ngal iti makan. Saan itan, Maray? Hay, nagrigat gayam ti kasjay. Talaga anarigat, Marituyang. No kasta kanayon iti inaldaw. Ay, nadidigra akon, Maray. Tadandani ak natay idi na minsan, gapo iti nakaro abusog kaw. Iso amanjakaw. Ay, si kantumet ngamin, di ka sumarsardeng nga ngal-ngal-ngal. Ay, ingkarik iti bagik, Maray. Sana kong amang mangan. Di pa'y kat matay ka no kasta, Maray. Kaya't ko asawon, Maray. Agsapa, aldaw kun rabi ila ang inti panangan kaw. Ay katuwen jak ngamin naawatan itay timbagam. Alawon, kasta ti aramida, Maray. Iti kasta mairuwam ti bagay. Ay, padasa mangkide ti mapan makizumba, Maray. Ay katuwen, Maray. Kumuyog ak meten, Sigay! Ay, nanatoyang.
Kontrolam ti panangan mo. Kan rumbang lang, adagiti nasusustansya ti ipaunag mo. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal.